бэйэтин дьылҕатын бэйэтин тыһыгар туруохтаах. Ол аата киһи бэйэтин өйүн-санаатын бас билиэхтээх. Бэйэтигэр эрэнэр уонна итэҕэйэр буолуохтаах. Киһи тыһынан олоҕун оҥостор, киһи тыһа ыраас буолуохтаах. Ол иһин дьэ бу оҥорбутум холобура көрдөххүнэ бу уҥа өттө эр киһи ытыһа бу хаҥас өттө дьахтар. Олох диэни туохтаан көрдөххө холобура бу дыллахына ханнык баҕарар үөн-көйүүр да буоллун, киһи да буоллун, хамсыы харамай да буоллун, хаҥас өттө хаһан баҕарар хараҥа өттө. Уҥа өттүгэр хаһан баҕарар ырдык өттүгүт. Оччоҕо эргит. Бу бу өккө турар. Бу буолла бу ат туохтаах эр киһи диэнэ. Бу буолла бу дьахтар өттө. Өттө. Оннук. Ону буолла холобура дьэ бу маны ылан туохтаатахпына бу дьахтар ыйтан ыйдарылаахтар диэн. Өттө. Дьахталлар онто эр дьонно күнтэн күннээхтэр диэн. Оннук. Ону бу дьахтар ый ыйыыта диэн дьылҕа ытык анал диэн. Ол аата дьахтар төрүүр-ууһуур аналлаах бу. Оннук. Дьахтар буолаати илгэни оҥорор. Илгэбит оттон биэ аспыт үөлбүт буоллаа дии. Өйбүт-санаабыт. Үтүө өйбүт-сайаҕас санаабыт эбит. Оннук. Ол диэн буоллаҕына дьахтар буоллаҕына итэҕэл диэн буолар. Ол диэн холобура ханнык баҕарар ыалларга киирдэххинэ кыра оҕолор хаһан баҕарар ийэлэрэ итэҕэйэллэр. Аҕалары эрэнэллэр уонна аҕаттан толлоллор. Онтон бу эр киһи диэнэ бу. Эр киһи буоллаҕына күнтэн күөннээх, күн күөнэ диэн. Онно буоллаҕа кини дьылҕата ытык иэс диэн. Ол аата эр киһи хайаан да араҥаччылыы көмүскүүр иэскэ сылдьар. Оннук. Ол иһин куорат уол барыта бэйэтэ аналлаах. Ону биһи дьоммут итини кыайан өйдөөбөттөр. Эр киһи хаһан баҕарар уһуйар, дьахтар хаһан баҕарар иитэр. Оннук. Ити ити айылҕа тутулун киһи үтэрии уохтаах. Ону буоллар дьэ холобура бу олохпут буоллаан этэргэ диэри бу маһа. Бу холобура бу мастан турар. Бу олох, олох маһа диэн. Кини буолла бу холобура бу суор диэн оҥорбутум ити. Бу манна айар-тутар дьоннор хайаан да бу ойуун иҥин туохтаах дьоннор ити барыта суортан соргуланаллар. Оннук. Улуу Суорун Покровитель Улуу Суорун тойон диэн. Улуу Суорун тойон диэн. Холобура бу аны киһи бу илиин кыаҕынан айахын ииттиэхтээх. Илиин кыаҕынан. Онтон бу харын күүһүнэн олоххун оҥостон. Илиилэри барытын маннык көрдөрдөххүнэ хуманныгы дьэ оҕолор өйдүүллэр. Онтон тас тылгынан эттэххинэ, этэргэ оҕоҕо кыайан киирбэт. Ол иһин этэбин барытын холобурдаан, туохтаан иитиэххэ наада. Ол иһин мин наар оннуктук оҥоро сатыыбын. Холобура билигин ити кырдьаҕас дьоннор элбэх киһи манна миэхэ сылдьар, олор этэллэр дьэ баҕа анаалара диэн Уйбаан Иванович эйигин бутун саха иһин кэлиттэриэххэ наада эбит диэн. Быык аайы дэриэбинэлэри маннык ыалларынан Наһаа үчүгэй тугу биэрэр эбиккин диэн. Оннук. Ити буоллаҕа мин тугу диэ? Мин буолаанна бу чэ айылҕалаах киһи буоллаҕым дии. Иннэ мин дьайыылаахпын, холоро баайыы диэн оҥоробун. Мин киһини холо хамсаабат киһини кэлгиэн да биһиэхпин сөп тылбына. Эптиэ. Ол иһин мин дьоннорго этэбин тылтан олох сэрэнин диэн. Биһи дьоммуннаар этиһэр, иһинниир хом санаа, хара санаа, кырыс сылдьаллар. Ол иһин этэбин, кырыска кыттыһыаххыт Этэргэ кырыскытын кырыныҕыт. Хом санаа холбостоххуна, хоһооххо хойдор. Хара анаа харбастаххына, этэргэ диэри тиийэ барар киһи, кэбириир. Ону иһитигэр батын өйдөөн дии, хаһан даҕаны киһиэхэ хом санааны хоннорумаҥ, хара санааны харбатымаҥ, кырыска кыттыһыннарымаҥ. Ону биир дьону бэйэлэрин наар оннук билиэн этиһэ охсуһа сылдьаллар, ол иһин киһи билиэн мин көрөбүн саха барыта 110 атах ыарыы буолан эрэр. Биһи аньыыбытын хайабытын кыайан үкпэт, уйбат буолан эрэбит. Билиэн мин наһаа онтон хомойобун, хоргутабын. Тоҕо инник буолан, урукку биһи бу түрдүннэ биэһиннэ дьоннорбут этэргэ диэри аты оҕус курдук доруобай дьахтардыын эр киһилиин бардын. Билиэн биһи түрдүннэ биэһиннэ дьоннорбут нэһиилэ сыллан хаамаһа дьоннор. Ити сыһыаммыт мөлтөх. Сыһыаны тупсарыахха, туох барыта сыһыантан. Холобура, урукку дьоннор этэллэр, холобура, хом санааҕа туохтубут киһи хаана хойдор, киһини хомоттоххуна. Кыырыстаххына эмиэ киһи хаана хойдор. Ол иһин ити былыргы дьоннор этэллэр кыыһырсыман, бэйэ-бэйэтэ хомотуһуман, куһаҕаны баҕарсыман, хааҥҥа хойдуо, тымыр быстыаххыт ити инсульт этэллэр былыргы дьоннор. Урукку дьоннор бу биһиги үөрэҕэ буола хааларбыт. Алааска алааны олорбут дьоннор бэйэлэрин айылҕаларынан бэйэлэрин эйгэлэринэн олорбуттар. Ол ата почти этэргэ билиҥҥи наука курдук. Урукку үөрэх дьоннор айыы киһитэ аҕас күүтэ көндөй дииллэр. Ити киһи булар килиэккэттэн турар булur булгаттан билэллэр. Аны дьайыы диэн өйдүүллэр кинилэр. Итиэн иккис сааһынан туох барыта сырдык хараҥа киирэ сылдьар. Ол иһин дьэ бэйэҕитигэр хаһан да куһаҕаны баҕарыман, куһаҕан хон санаа хонноруман, хараана харбатыман, кырыска кыттыһыман диэн наар оннук эбэлииллэр. Биһи буолла билигин этэргэ да этиэх инниттэн саҥарыах иннинэ саҥаран ол оннук итиэбит. Ол ата айылҕа диэн харда. Мин ити дьоннорго барытыгар этэ сатыыбын, тохолору өйдөтө сатыыбын, аны ылынааччы ылынар, ылыммат ылыммат. Кими да билиэн киһи күүтүк кыаҕа суох. Оннук. Онтон холобура бу мин туохпун үчүгэйдик таба өйдөөбүт дьоннор ити этэргэ диэри олохторун миэхэ айдан оҥостоллор, дьоллорун торҕонноллор, сиэрдэрин сиэрдэринэн туомнарын толоруналлар. Ону ити холобура итиннэ барыта баайыы диэн оҥоһуллар. Мин дьону кытта мээнэ кэпсэппэппин, дьону кытта мин этэргэ анаан кэпсэтэбин. Боппуруос да биэрэр буоллаххына, ол ону эмиэ анаан туох-туох эрэ хайысхалаахтык, туох эрэ өйдөбүллээхтик. Аны биһиги дьоммут олорор кэбирэх баҕайытык кэпсээн биэрэллэр. Оннук.